Makna kalam Imam Al-Ghazali rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih, penjelasan tentang hakikat ikhlas. Penjelasan tentang hakikat ikhlas. Ketahuilah bahwa setiap sesuatu itu dapat terupa bahwa ia dicampuri oleh yang lain. Setiap sesuatu itu mungkin dicampuri atau bisa dicampuri oleh yang lainnya. Emas bisa dicampuri lawan nang kada emas. Pirak bisa dicampuri lawan nang kada pirak. Banyu yang bersih bisa dicampuri dengan yang lainnya. Pokoknya setiap sesuatu itu mungkin bisa untuk dicampuri oleh yang lain. Apabila ia bersih dari campuran lainnya dan murni daripadanya, maka itu dinamakan yang murni. Emas apabila kada dicampuri oleh sesuatu, maka itu ngarannya emas yang murni. Pirak apabila kada dicampuri oleh sesuatu yang lain, maka itu ngarannya adalah pirak yang murni. Dan perbuatannya yang bersih dan yang murni dinamakan ikhlas. Jadi ikhlas itu artinya ialah murni. Sesuatu yang tidak ada campuran selain daripada sesuatu itu, maka dinamakan murni atau ikhlas. Allah Ta'ala berfirman, "Min baini farsi wa damin labanan khalisan sa'igan lisyaribin." Artinya, berupa susu yang murni di antara kotoran dan darah yang mudah ditelan bagi orang-orang yang meminumnya. Nah, susu itu contoh. Susu itu adalah murni daripada darah dan daripada kotoran. Sehingga susu itu nyaman, mudah, bermanfaat diminum. Kalau susu itu sudah bercampur darah atau susu itu bercampur kotoran, maka susu itu jadi kada murni lagi. Bila susu itu kada murni lagi, bercampur darah atau kotoran, maka kada mudah diminum dan bisa memudaratkan, membahayakan kepada yang meminumnya itu. Sesungguhnya kemurnian susu adalah bahwa tidak ada padanya campuran daripada darah dan kotoran dan dari setiap apa yang mungkin bercampur dengannya. Ikhlas itu berlawanan dengan isyrak, menyekutukan. Menyekutukan. Murni lalawanannya adalah bersekutu, bercampur. Barang siapa tidak ikhlas, maka ia adalah orang yang menyekutukan. Siapa-siapa yang beribadah kada murni, kada ikhlas, berarti dia menyekutukan. Hanya saja syirik itu beberapa tingkat. Syirik beberapa macam jenisnya. Maka ikhlas dalam tauhid, ikhlas dalam hal tauhid itu berlawanan dengan tasyrik, menyekutukan dalam hal ketuhanan. Orang beriman, tapi imannya kada ikhlas. Nah, berarti orang ini musyrik ngarannya dalam ketuhanan. Seseorang masuk Islam atau beragama Islam karena menjunjung perintah Tuhan dan bercampur lagi karena yang lainnya. Nah, itu ngarannya kada murni, itu menyekutukan. Bila dalam hal ketuhanan menyekutukan itu, maka itu adalah musyrik. Dan syirik itu sebagiannya tersembunyi. Ada syirik khafi, syirik yang tersembunyi. Dan sebagiannya lagi jelas, syirik yang jali, yang nampak. Begitu pula ikhlas. Ikhlas dan lawannya itu sering datang pergi atas hati. Maka tempatnya adalah hati. Syirik dan ikhlas itu tempatnya di hati. Kadang-kadang ikhlas datang, syirik datang, pulang pergi antara dua itu. Dan sesungguhnya demikian itu pada maksud dan niat. Ikhlas, syirik itu pada niat, pada maksud. Dan telah disebutkan hakikat niat. Dan bahwa niat itu kembali pada memenuhi panggilan pendorong-pendorong. Manakala pendorong itu satu, pendorongnya cuma satu, inya sembahyang. Kenapa maka sembahyang? Karena didorong ulih satu hal. Kenapa inya menuntut ilmu? Karena didorong ulih satu hal. Manakala pendorong itu satu, maka perbuatan yang timbul daripadanya dinamakan ikhlas, dengan dikaitkan kepada apa yang diniati. Nah, jadi kadada istilahnya selajur atau kebetulan, itu kadada. Murni semata-mata satu. Aku handak ke masjid sembahyang berjamaah, itu aja. Tujuanku hanya cuma handak ke masjid sembahyang berjamaah. Tujuan lain kadada. Nah, itu ngarannya adalah ikhlas. Apabila tujuannya itu bercampur lain-lain, aku ke masjid sembahyang berjamaah, sekaligus ini buliknya betutukar. Nah, ini sudah bercampur. Kada ikhlas lagi ngarannya. Maka barang siapa bersadakah dan maksudnya adalah ria semata-mata, maka ia adalah orang yang ikhlas. Kan ikhlas tadi murni artinya. Inya ni basadakah semata-mata tujuannya supaya dipuji urang, tujuan lain kadada. Ini ikhlas jua ngarannya, murni jua ngarannya, murni rianya. Kada bercampur nang lain-lain. Maka barang siapa bersadakah dan maksudnya adalah ria semata-mata, maka ia adalah orang yang ikhlas. Dan barang siapa yang maksudnya adalah mendekatkan diri kepada Allah semata-mata, maka ia adalah orang yang ikhlas. Murni jua ngarannya. Tetapi kebiasaan itu berlaku dengan mengkhususkan nama ikhlas dengan maksud semata-mata mendekatkan diri kepada Allah dari semua campuran. Nah, itu sudah jadi adat, sudah jadi istilah. Bila ikhlas itu tujuannya adalah murni semata-mata mendekatkan diri kepada Allah. Padahal kalau dari segi bahasa, ikhlas itu artinya murni. Nang kada baik murni, ikhlas jua. Nang baik murni, ikhlas jua. Itu dari segi bahasa, kata-kata bahasa Arab ikhlas. Nah, dalam istilah agama, ikhlas itu hanya dipakaikan untuk sesuatu yang murni mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak bercampur dengan yang lain-lain. Sebagaimana bandingannya tadi, ilhad. Ilhad itu ingkar. Adalah ibarat dari kecundrungan. Ingkar. Ingkar itu bisa dipakaikan dia mengingkari kebenaran. Ingkar. Dia mengingkari kebatilan, ingkar jua ngarannya. Baik yang diingkarinya itu kebenaran atau yang diingkarinya itu kebatilan, ingkar ngarannya. Tetapi itu dikhususkan oleh adat kebiasaan dengan kecenderungan dari kebenaran. Namun adat kebiasaan menggunakan kalimat ingkar itu, ingkar kepada kebenaran. Nah, itu adat banar haja nang mengubahnya. Padahal kalau asal kata ingkar itu umum. Orang maingkari kejahatan, ingkar jua ngarannya. Orang maingkari kebaikan, ingkar jua. Tapi ulih adat kebiasaan dipakai ingkar itu biasa mengingkari kebenaran. Barang siapa yang penggeraknya itu semata-mata ria, inya basadakah, inya baibadah, semata-mata tujuannya adalah supaya dipuji urang, supaya mendapat keuntungan duniawi. Semata-mata itu, kadada yang lainnya, maka ia menghadapi kebinasaan. Maka orang ini akan binasa. Bapahala kada, digantiakan Tuhan kada nang disadakahakan itu, dan di akhirat dia mendapat siksa. Siksa karena riaknya itu. Barang siapa yang penggeraknya itu semata-mata ria, maka ia menghadapi kebinasaan. Jadi ada dua nang kita ketahui dengan jelas. Kalau kita beribadah semata-mata karena Allah, mendekatkan diri kepada Allah, selamat, beruntung, bahagia. Kalau kita beribadah semata-mata karena ria, semata-mata karena dunia, tidak ada yang lain, binasa. Nah, ada hal-hal nang kada jelas apabila dalam satu ibadah itu bercampur antara ria dan karena Allah. Nah, itu yang jadi masalah kaina. Dan kami tidak berbicara mengenai itu ria tadi, karena kami telah menyebutkan apa yang berkaitan dengannya ria pada Kitabur Riya dari Rub'ul Muhlikat. Dan paling sedikit urusannya ria adalah apa yang disebutkan dalam hadis, yaitu, "Innal mura'iya yud'a yaumal qiyamah bi arba'i asamin. Ya mura'i, ya mukhadi', ya musyriku, ya kafir." Artinya, sesungguhnya orang yang ria itu dipanggil pada hari kiamat dengan empat nama, yaitu, wahai orang yang ria, Hai orang yang menipu, hai orang yang musyrik, hai orang kafir. Itu sudah cukup untuk menerangkan betapa jeleknya, jahatnya dalam pandangan Allah riya itu. Sesungguhnya kami membicarakan sekarang tentang orang yang terbangkit, terdorong untuk tujuan mendekatkan diri, tetapi pendorong ini bercampur dengan pendorong yang lain. Ada kalanya dari riya campurannya, atau dari lainnya daripada bagian-bagian nafsu. Nah, ini yang dibahas dalam masalah ini. Yang bercampur dalam satu perbuatan ibadah. Inya bersadakah mengharapkan pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala ada, mengharapkan pujian orang ada. Contoh demikian adalah bahwa ia berpuasa agar memperoleh manfaat dengan pantangan yang hasil dengan puasa beserta kasad mendekatkan diri kepada Allah. Nah, bercampur dua. Inya ke dokter maubati satu penyakit. Ujar dokter, ikam kaina isuk puasa. Kaina habis ikam puasa, datang ke tempat aku. Handak memeriksa kaya apa darah ikam, kaya apa asam urat ikam, kaya apa gula ikam, kaya apa kolesterol ikam. Puasa dulu isuk kena. Kena puasa dulu isuk, sampai sekian jam, 10 jam, 11 jam puasa, hanyar ikam ke sini. Ujar si dokter lawan pasien tadi. Nah, si pasien ini bapikir, jaka puasa aku salajur. Jaka puasa sunat salajur. Kan pagun puasa jua. Nah, jadi puasanya itu terdorong satu puasa sunat karena Allah, sekaligus puasa memenuhi saran dokter kaina untuk periksa kesehatan. Nah, kaya apa nitu puasanya? Apakah berpahala atau berdosa atau kada apa-apa? Berdosa kada, berpahala kada. Nah, itu yang jadi masalah. Atau contoh yang bercampur lagi, atau ia memerdekakan budak agar ia dapat terlepas dari ongkosnya dan kejelikan budi pekertinya. Orang ini beisi budak, beisi hamba sahaya. Kan hamba sahaya ini diberi makannya, ditanggung kehidupannya. Nah, hamba sahaya yang kita miliki ini orangnya budi pekertinya jahat. Orangnya kada kawa diurus, kada kawa ditata, maka ungkus haran. Ungkus haran diatur kada kawa orangnya. Pikir-pikir jaka dimerdekakan ranai sudah. Nah, apakah memerdekakannya itu berpahala atau kada? Nah, ini yang jadi masalah. Karena bercampur di situ, memerdekakan budak perbuatan mulia. Memerdekakan hamba sahaya perbuatan yang sangat didorong oleh agama. Tapi tujuannya memerdekakan budak ini bukan semata-mata itu. Tujuannya memerdekakan budak karena budak ini orangnya punya akhlak kada baik dan punya biaya yang tinggi. Nah, apakah berpahala memerdekakan budak seperti itu? Atau ia menunaikan haji atau umrah kah, sama haja jua, agar sihat badannya dengan gerakan bepergian, atau ia terlepas dari kejahatan yang datang kepadanya di negerinya. Aku di kampung ni asa kada aman bagana nah. Banyak nang managih hutang. Baik umrah ha nah, sebulan 2 bulan di situ basambunyi dahulu. Nah, umrah ini nih kaya apa? Bapahala kada? Umrah sesuatu yang mulia, sesuatu yang dianjurkan agama, namun tujuannya itu adalah untuk menghindari, ada yang dihindarinya. Atau agar ia lari dari musuhnya di rumahnya, atau ia merasa bosan dengan istri dan anaknya. Muyak, bini kada kawa diurus, anak kada kawa diatur, baik umrah aku ranai. Nah, kaya apa umrahnya nitu? Atau dari kesibukan yang dihadapinya. Lalu ia bermaksud istirahat daripadanya beberapa hari. Sibuk setiap hari, bulang bulik ke toko, bulang bulik ke kantor, muyak sudah. Nah, istirahat dulu bawa umrah. Nah, istirahat dulu bawa naik haji. Nah, kaya apa naik hajinya itu, apakah termasuk ikhlas atau kada? Karena dua tujuan. Satu, untuk menghilangkan kepenatan berusaha hari-hari. Dua, tujuannya untuk ibadah haji atau umrah tadi. Atau agar ia berperang dan agar ia membiasakannya dan mempelajari sebab-sebabnya dan mampu dengan demikian itu menyiapkan tentara-tentara dan membawanya. Orang berperang fisabilillah, handak umpat jua baperang. Bagus umpat baperang itu, fisabilillah. Cuma tujuannya sekaligus mauji ilmu nih, kaya apa ilmuku. Kaya apa latihan manimbak nang berapa tahun sakulah, tabukti jua kah di sini. Itu tujuannya sekaligus untuk memanfaatkan ilmu nang ada pada inya, sekaligus untuk ibadah berperang. Atau ia mengerjakan salat di waktu malam dan ia mempunyai maksud menolak kantuk dari dirinya, agar ia dapat mengawasi keluarganya atau kendaraannya. Ini orang runda. Kunyuk-kunyuk runda, jangan bawa sambahyang ha pada kunyuk-kunyuk umpamanya. Nah, sambahyang tapi sekaligusnya karena runda itu. Karena maawasi kampungnya, maawasi tempatnya, jaga malam, bawa sembahyang malam ha sekaligus. Nah, apakah sembahyang malam itu bapahala atau kada? Bila kada runda, inya pernah kada sembahyang malam kada, jaga runda banar ham ini. Atau ia mempelajari ilmu agar mudah baginya menarik harta yang mencukupinya. Baik belajar ilmu, ilmu agama, kena kawa maajar, cukup sagan hidup. Nah, tujuan mencari ilmu sekaligus untuk mencari harta. Atau agar ia menjadi orang yang mulia di antara keluarganya. Menuntut ilmu tujuannya itu bercampur lawan karena Allah. Atau agar tanah ladangnya atau hartanya itu terjaga dengan kemuliaan ilmu dari kerakusan orang-orang jahat. Jadi mun aku mangaji, aku alim, orang segan mengganggu harta-hartaku. Nah, jadi mangaji karena. Atau ia menyibukkan diri dengan belajar dan memberi nasihat kepada orang agar ia terlepas dari kesusahan diam atau hilang dukacitanya dengan kelezatan pembicaraan. Inya mengajar semata-mata hanya untuk mencari kesibukan. Nah, mengajar ilmu atau belajar ilmu hanya untuk mencari kesibukan. Atau ia menanggung dengan melayani para ulama dan orang-orang sufi agar kehormatannya itu sempurna di sisi mereka dan di sisi manusia. Nya kalau ada ulama-ulama nang datang, habaib-habaib nang datang, inya sampai menanggung biaya-biayanya. Tujuannya apa? Karena Allah dan supaya diperhitungkan orang. Melayani tuan guru-tuan guru, melayani orang-orang sufi. Nah, jadi tujuannya supaya dihormati orang, sekaligus juga untuk ibadah. Atau memperoleh dengannya keramahtamahan di dunia. Atau ia menulis mushaf Al-Quran agar ia dapat membaguskan dengan kerajinan menulis akan tulisannya. Orang belajar khat, belajar menulis huruf Arab. Tuntung sudah belajar, coba ya nulis Quran, nah kaya apa sahatam Quran tulis, baik kada tulisanku. Nah, bapahala kada menulis nitu, karena untuk melatih ilmu tadi. Atau ia menunaikan ibadah haji dengan berjalan agar ia dapat meringankan dari dirinya ongkos siwa kendaraan. Kan paling afdal naik haji itu berjalan kaki. Itu paling afdal sudah. Berjalan kaki. Karena berapa langkah kita menuju tempat suci, berapa langkah itu diperhitungkan sebagai ibadah. Tapi orangnya kikir, ini keluar-keluar ongkos. Mun aku bamutur berapa ongkos, aku berjalan ngarannya, sekaligus memilih nang afdal. Nah, apakah bujur atau kada macam itu? Atau ia berwudu agar ia menjadi bersih dan dingin. Asa humap awak, bawa baudu nah. Tujuan napa? Sambil bedingin-dingin. Atau ia mandi agar ia harum baunya. Mandi Jumat sunat. Karena disuruh agama mandi Jumat sekaligus supaya awakku bau harum. Nah, dua bercampur ka itu. Atau ia meriwayatkan hadis agar ia dikenal dengan ketinggian isnad, sanadnya. Atau ia i'tikaf di masjid agar ringan siwa rumah. Orang-orang ziarah nang ka Jawa, guring di mana? Di masjid, i'tikaf supaya inting kada bayar hotel tujuannya. Nah, apakah i'tikaf itu berpahala atau kada? Mairit biaya nih tujuannya. Atau ia i'tikaf di masjid agar ringan siwa rumah. Atau ia berpuasa agar ia dapat meringankan dari dirinya pulang pergi di dalam memasak makanan, atau agar ia dapat memusatkan diri dengan kesibukan-kesibukannya, lalu ia tidak disibukkan oleh makan. Atau ia bersadakah kepada peminta-peminta agar ia dapat memutuskan kesangatannya dalam meminta dari dirinya. Orang ni mucil minta, nah beri nah, muyak ampihnya minta-minta, nah kaya itu. Jadi memberi itu tujuannya supaya jangan minta-minta lagi. Karena seorang sudah busan, sudah muyak melayani inya, bari iran ai. Nah, apakah nitu termasuk bapahala jadinya sadakah nitu atau kada? Karena tujuannya bercampur antara ibadah bersadakah itu dengan supaya hilang busan melayani orang nang minta-minta itu. Atau ia menjenguk orang sakit agar ia dikunjungi apabila ia sakit. Mailangi orang garing. Nyaman kada bila aku garing diilanginya jua. Manulaki saruan. Nyaman kaina saruanku ditulakinya jua. Nah, tujuan macam itu. Campurannya kaya itu. Campurannya ada kaya itu. Atau ia menghadiri jenazah agar dihadiri jenazah keluarganya. Mun aku kada turun ka orang mati ni, kina berusia saurang mati kula kada turuni orang jua kaya apa. Nah, bercampur kaya itu. Atau ia berbuat sesuatu dari demikian agar ia dikenal dengan kebaikan. Di mana ada orang mati, datangi. Di mana ada orang garing, ilangi, supaya orang tahu pada aku ni katuju berbuat baik. Nah, disebut dengannya dan dipandang kepadanya dengan pandangan kesalihan dan kewibawaan. Manakala pendorongnya adalah mendekatkan diri kepada Allah, tetapi ditambahkan kepadanya geritik hati dari semua geritik hati ini, sehingga amal itu lebih ringan atasnya dengan sebab perkara ini. Padahal ibadahnya itu adalah murni karena Allah. Tapi ditambah ada tujuan-tujuan dunia tadi, lalu jadi inting inya baibadah, jadi nyaman jadinya. Jadi ngarannya campuran itu mempengaruhi terhadap kenyamanannya baibadah. Amunnya basadakah karena Allah semata, berat. Berat. Tapi kalau aku basadakah karena Allah sekaligus ada sedikit supaya aku dianggap orang pemurah, jadi mudah basadakah, jadi ringan hati. Nah, jadi campurannya itu bisa meringankan beban ibadah. Sehingga amal itu lebih ringan atasnya dengan sebab perkara ini. Maka amalnya keluar dari batas ikhlas. Keluar dari batas ikhlas. Sejauh mana campuran itu mencampuri niat kita. Bila bercampur sedikit saja, sudah kada ikhlas lagi ngarannya. Namun, apakah masih bisa Allah menerima nang kada ikhlas itu? Nah, ini tergantung kena banyak mana campurannya itu dan macam apa bentuk campuran itu. Orang handak naik haji umpamanya, handak naik haji. Tapi tujuannya ini memang ibadah, tapi sekaligus menghindari kebosanan dalam rumah. Muyak dalam rumah sudah. Baik bawa naik haji ha. Nah, bercampur ngarannya. Lalu si busan ini campurannya sampai di mana? Kalau hanya sekedar untuk meringankan ibadah, itu masih bisa diharapkan, masih bisa berharap kepada Allah. Tapi kalau bosannya ini merupakan pendurung nang menggerakkan inya berangkat haji, nah itu nang berat. Inya ini tahu ai berarti naik haji itu baik, cuma di rumah asa rame aja lagi, kada usah naik haji. Nah, berarti karena Allah kada cukup untuk naik haji itu menggerakkan inya. Tapi karena ibadah sekaligus jua karena inya muyak di rumah lalu berangkat. Nah, jadi pendurungnya bagampir dua sehingga terjadilah ibadah. Nah, ini nang berbahaya. Manakala pendorongnya adalah mendekatkan diri kepada Allah, tetapi ditambahkan kepadanya geritik hati dari semua geritik hati ini, sehingga amal itu lebih ringan atasnya dengan sebab perkara ini, maka amalnya keluar dari batas ikhlas. Dan keluar dari bahwa amal itu murni karena zat Allah Ta'ala, dan syirik berjalan kepadanya. Allah Ta'ala berfirman dalam hadis qudsi, "Ana aghna syuraka anis syarikah." Artinya, aku adalah paling tidak perlu di antara para penyekutu dari persekutuan. Artinya, Allah kada akan menghiraukan amal-amal nang ada sekutu-sekutu itu. Allah kada menghiraukan amal ibadah nang bercampur-campur itu. Allah hanya perlu membutuhkan kemurnian kita agar bisa ibadah itu diterima di sisinya. Nah, jadi berpikir banar maka handak melakukan ibadah itu apakah murni karena Allah atau kada? Atau murni karena Allah cuma ada campuran dikit kah? Nah, jadi berpikir bujur. Makanya ada hadis mengatakan, "At-ta'anni minallah." Perlahan itu daripada Allah. Termasuk gunanya perlahan itu adalah memikirkan sebelum ibadah itu apa niatnya ibadah ini bujur-bujur apa kada. Jakanya riya ini kada berpahala, kurang lebih ini berdosa masalahnya. Riya bukan hanya kada berpahala, tapi berdosa. Dipanggil Allah kena, "Wahai penipu, wahai orang kafir, wahai orang musyrik," di hari kiamat. Manusia bertalian erat pada keuntungan-keuntungannya. Lagi tenggelam dalam nafsu syahwatnya. Sedikit sekali suatu perbuatan dari perbuatan-perbuatannya dan suatu ibadah dari ibadah-ibadahnya itu dapat terlepas dari keuntungan-keuntungan dan maksud-maksud yang segera dari jenis-jenis ini. Sedikit sekali orang itu beribadah nang bujur-bujur murni karena Allah. Pasti ada campurannya. Maka karena itulah dikatakan, barang siapa selamat baginya dari umurnya sekejap mata yang ikhlas karena Allah, maka ia selamat. Orang tu baibadah umpamanya, sepanjang umur hidupnya baibadah. Ada sabuting ibadah aja yang dia pernah ikhlas, sudah selamat. Berapa ribu kali, berapa ratus kali kita melakukan ibadah sepanjang hidup, sakali haja ada ikhlas, selamat. Kenapa dikatakan demikian? Demikian itu karena kemuliaan ikhlas dan sulitnya membersihkan hati dari campuran-campuran ini tadi. Bahkan yang ikhlas adalah yang tidak ada pendorong atasnya kecuali mencari kedekatan dengan Allah Ta'ala. Dan keuntungan-keuntungan ini, kalau ia menjadi pendorong satu-satunya, maka tidak tersembunyi kesulitan perkara itu atas orang yang melakukannya. Kalau pendorongnya murni karena Allah, jelas nyaman hukumnya. Pendorongnya semata-mata bukan karena Allah, nyaman kita menghukumkannya, riya nitu. Sesungguhnya kami memperhatikan pada suatu yang apabila maksudnya yang pokok adalah mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala dan ditambahkan kepadanya perkara-perkara ini. Nah, ini nang jadi pikiran, jadi masalah kita. Pokok kita ibadah karena Allah. Pokok kita naik haji umrah karena Allah. Pokok kita bersedekah karena Allah. Tapi ada campuran-campurannya di belakang itu. Kemudian campuran-campuran ini ada kalanya berada dalam tingkatan muwafaqah, mencucuki, atau pada tingkat musyarakah, bersekutu, atau pada tingkat muawanah, membantu, sebagaimana telah terdahulu keterangannya pada niat. Nah, campuran itu ada nang hanya sekadar muwafaqah, sekadar kebetulan. Aku naik haji, aku ke Makkah, tujuanku utamanya adalah umrah atau naik haji. Itu yang utama. Cuma kebetulan di Makkah tuh ada beisi kula-kula, sekaligus saya silaturahmi. Nah, itu kebetulan banar haja. Jakanya kadada kula di Makkah, tetap naik haji jua inya. Nah, itu muwafaqah ngarannya. Nah, ada tingkat musyarakah. Nah, musyarakah ini bersekutu. Karena di Makkah ini ada kula, ada anak, ada minantu, ada cucu, sekaligus umrah. Nah, jadi tujuan berangkat dua, umrah sekaligus melihati anak cucu kayak apa di sana. Nah, ini bersekutu pendorongnya. Nah, ini jadi masalah ini. Atau pada tingkat muawanah, tingkat menolong. Di Makkah ada anak cucu, inya umrah, inya naik haji. Tetap naik haji. Walaupun kadada anak, tetap inya naik haji jua. Cuma berat naik hajinya. Karena ada anak, jadi rajin. Nah, itu banar haja. Berat lawan ringannya itu, nah itu muawanah. Sebagaimana telah terdahulu keterangannya pada niat. Secara jumlah, ada kalanya bahwa pendorong yang dinisbahkan kepada nafsu itu seperti pendorong keagamaan, atau lebih kuat atau lebih lemah daripadanya. Tergantung mana kuatnya tadi kena. sedikitnya dan banyaknya campuran-campuran tadi, sehingga padanya semata-mata pendorong keagamaan atau lebih kuat atau lebih lemah daripadanya. Mana nang kuat, pendorong ibadah kah atau pendorong mailangi itu kah sekaligus tadi? Dan bagi masing-masing ada hukum yang lain sebagaimana kami akan menyebutkannya. Nah, kaya apa kaina kaya itu? Kalau kita beribadah itu karena Allah, tapi salajur di situ pas ada nitu nah, jakanya inya kadada tatap ai jua manggawi ibadah. Nah, semacam itu muwafaqah ngarannya. Ada nang bersekutu 50%, 50%, lalu tarangkat. Nah, ada nang hanya sekedar marajini lawan memberati. Karena ada inya lalu jadi rajin, inya kadada jadi rasa lapah, tapi tetap beribadah. Nah, tiga macam itu sebagaimana kami akan menyebutkannya atau menjelaskannya.